Gutikana na roboti ukuru wa county ya Nyamira chinga kichigani go ekiombe kia Insurance Regulatory Authority babu ate egikaro abwase umurikito Job Ongaga no are ase ensemeyo yominto Job onye konyigwete nyako bagutumanya ekegendrete go ikachinga kimne chiga yamano yominto no kuru ase studio nigo twekira segetia kanene kia Gusii Gusii Stadium abwase kiombe ya serikali kimanyekana tubona Insurance Regulatory Authority Kyogetenereta mangana mano yo koranga chi insurance nko kana chire nabo igongo korachire emeremo chigwana tegona bako regulate amangana ye chi insurance asense ya Kenya babere bagotwara emerobero aho korutukoria Jumatatu bakaumirana n'abaralia n'abasaki bamangana tukoria igoro bakaumirana n'abana boda boda bwase babaeta maigero igoro ya chi insurance nabo igo amachikapara na rero nigo bara segeti kia Gusii ndege tumira no murayo yo mase kiombeke kia IRA oyo anene ora totebia lieta na nda totebia ninki ateneta se kiombeke na muroberi kibabwate ase getie kelitukolia ro yo minto tomanyinga marieta na ndene ninki mubwata ase getie kelitukolia rero bia mono naende na abakwaniria aba minto mwensi aba Gusii ncha samarieta nevan skibagendi ngo colleagues na Insurance Regulatory Authority iyo idara ya serikali eligetia mangana ya insurance Kenya ngima lero buna gwakwa nene linga wiki yengima no tulega iga Gusii twakorera gasi nyinge twanyara n'abantu ba boda boda twanyara n'abandiksi amagaseti bono lero tulega Gusii Stadium egange nene linga igo turangireti insurance chonsi Kenya ngima chipara stato buna NHIF Retirement Benefit Authority, Capital Market Authority, policy ne chinyi echinde chinyinge ne chi insurance chonsi pino chirega City Stadium igobone nale nko abolinge egange nene linga igototete konyorana n'abana inchi aba Gusii mochiche balimo bwate mechando ya insurance balimo bwate mechando ndonsi kuhusu insurance balimo tete kumanya igoro ya insurance balimo bwate mechando ya NHIF emechando ya Retirement Benefit Authority mochiche Gusii Stadium egere tonyare koba amangana goeteranga kimuranyare konyoro gokonya asa amangana echi insurance amangana NHIF amangana Retirement Benefit Authority na amangana mange sana engakie yotanyorete libago iche nengakie nkongusane kiagera amangana arega Gusii Stadium garama ya sana igo nare nkobori aba Gusii ba minto mwensi pi abantu balimo bwate chi claim chitanya kolibwa aba wakiri batanye ko bachi report igogoje konyore report yeyuga iga Gusii Stadium na gokonywa kuruga iga ase wiki yengima mambia na lero na aramisi na chuma no tora igoligiringa engaki yawe ngiya ochiche onyare kwegwa mangana na gokonywa ase omuchando bwate gweterase chidara mbalimbali che serikali mbia mono emetevan sande gatiri boli monda ni okubolia abantu abone gamba wete sengencho okoba kwebinyenye bya corona mwabwatiri gosemera buli kimwe abwatiri eli okobwatia machikabe kirene serikali korwani okwambokera kwebinyenye bya corona egente tanga ninkering tubune serikali ya insurance into toteneta mangana medical insurance etigo to colleagues very closely ne ministry ya health igo oise gocha Gusii iga igo tuabekire egange nene sana etentie nene na kere idara ya serikali gebwate esemu yaye omuntu oyo moyo magosoa igo amangana covid muntu tayora anchirwa soime onye tabwatie mask na machi tuabekiro na ende tubwate no ene gani elio muntu go cheki kwa ranga mbiyole igo bono mna mogo ikaga iga muntu tayobwate muchando ndi bwonsi igoro ya covid we have made all the provision na ende ntoro chinga ntubwate muchando ndi bwonsi no nyego goika na bora anchira nenga ya yambia tubangete mupangirio egere abantu baito mbanyara konyora umuchando covid gaiga andagati elio malio yo mento Evans andagati umuntu taikera engakie yabono ngakina ende nerende mubwate gosande na ende nale muragende bunabone county ya Nyamira gose bali bale chinsema bakuriye likorwa Homa Bay korumigori mere bali kumubwate ne chinsema echichinde mbia mono igo togenderete goetana na buna bono buna tokorwa next week igole tole Eldoret wa syndication
togokora next week togende Mombasa naende Kisumu nere ntunye bangirite na Nyamira nere program iraito lakini ere in August igo tobwate emupangirio bugotara kere county project epaka egende kere county na kitu abwanga turanyeretera gusiga iga turanyora n'abantu ba minto ne toba mawaida nande twanyora nga twatemere kubachi ebirengere ringa nkikegenderete bosigo Nyamira ngocha tole umutinyo nane noro tunyare koeresa abana inchi ba minto nga inkikebwenete gokora kiagera insurance boni iga is a must kuna moroche covid amangana medical insurance amangane chiombe nchibwate insurance emegondo yetu nebwate insurance bono yabere kera se personal accident amangane nyagitari igo tuteta abantu baiche bamanyo muhimu ya insurance na inde banyare gokonya ne kiagera none serikali nkoruere insurance yabo sa goeterase NHIF igo bono nakie gitoga ngati atoicha egera abantu baito banyare kumanya mangana to misie chance ekiagera mambi na rero na chuma na litora Miamono oyo morai kurwa sekiombe kia Insurance Regulatory Authority Evans Kibagendi uyo ereire igoro ya mangana gochia gokoreka litkolia rero litkolia nkyo na bago litkolia Juma asabate bire bakurwa maegerio igoro ya bantu balia babwata chi insurance batanya gwakanu abantu balia batanya kona insurance nabera insurance yobogima nabera insurance yegal ne chi insurance Jones kiombeke nakyo getenerete korra buna chi insurance echi ngokora chiremeremo unachigana ile kya nabo bako bali baga lyogokora emeremo kurpoteria Gatembe Television kurwa segetia kenene kya Gusii se county ya Gusii Job Ongaga.